Tuhan kita Nabi Muhammad pangulu kita ai sahabat lana saudara assalamualaikum dengarkan salim ai dengarkan hadis dari Muslim mantasabah dengan bikaumi iya fa huwa minhum dengan mirajim siapa meniru dengan menyali ai maniru si pandai napa sunat rancak tetapi melanggar ada josara jo kalau dipikir dia agak mere Islam nan tinggal dia wajo kalau ditinjau kepada sejarah Islam nan ada di Indonesia 90% bilangan jiwa 10% beragama luar tetapi sekarang lah balik abad timba mungkin Islam makan berkaca lah nasib malang kita terlampau lah nyato kumayan merupakan umbala sungguh ilanane rambut tibarau tetapi karajonyo gane magaca dipaturikan sajune sagalonyo kanda tidaknya etong sarak tak sarak tidak peduli orang juawa asana pasula pe bakanda walau dipaga suku merompak waktu muda dunia dikisai semakin tua semakin nyampai sabuanyo lagi nan ke dalam sidang apalagi kita berada di tanah Minang oh di Minangkabau adalah kambang di hujan tak lapu ada pandai tak lekang dimasuki kini di mana kau malam limaulala karena inalu cupa di pape dek dagang lalu ada orang datang ada keleru lahabi miang dek tata basa pula lahabi gali dek goyang baju dek gara ke gara dek guyu ke guyu dek acok bagara hilang malu kalau tak inge ayah jo ibu pamilan tu balu lama dapat cucu begitu iyo perangai lanyo ibu
Ela pikir balau tukang itu layo mister jet angkasa Allah urang bari inamu ella sudanan mengaji di mukoba asamu laisa sudah ladinyo itu lebalanyo puno iyo tanyo dilayangkan di mukoba asamula tetapi later untuk Allah deka kami oba aduh eka sinar lada berlian urang bari inamu laisa manala pengajian iyo aina tolan antanyo emandang abuni tanyo dari sana aswa udarul sabana lai marama bulu dibu tueyo esabana la denyo pade dosa naba atanyo delai sungguh lai pun pade ade kami kagoya ajuho edi satia batanyo dekana doja awabanyo iyonde nalayo tanyo jawab tasa adio elai pucu anadi tinto ai ulamana atibo delai sumur lani gali iyo ai ayala ado etarimo kasih banyak wai tarimo sukola delayata Allah pertanyaan Allah dari sana so udaro dailallah alayo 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 Allah la ilaha illallah illa Allah la ilaha illallah
illallah Allah kami buku sarlai buisa minta roria mulai tanyo kami kabe alisa bali jodoh la ilallah Allah bersabarlah dia tolak saya minta rola dia mulai minta rola kami di dalam usaha Allah la ilallah Allah yang pejo oleh kapan ada paral oleh yang pejo limu ale bersabadun sana ala buesani taru la di akhir pengajian ala di jawa tanyo kami mengaji saparati nabi yaso adalah penting yang di kita nilai penting alai sekali helana di bidang alai agamu Islam alai agamu alai kita ilai suara jota galadalai ado di dalamnya iyo tinggal pada kita kana mamalaikan sajo adiu pada iola Islam nala di dunia nyonako para karo halainya tubuh iyo kadil kadibaco ajan tubuh anak katora tubuh jo janyo kita iyo tubuh ladenyo bana laping ngajian ladenyo kita oleh tubuh dan salapan ladai akan kami baca oh wahai saudara onde ari budiman le taguhi le amal dan iman lihatlah pulo onde ku darat Tuhan aku darat Allah ladai Tuhan rahmat dijadikan tubuh banyak salapan ampe di luar ladai ampe di dalam ampe di luar sudahlah boyan kuli jodagi sajalah lai ure jo tulang onde pun demikian lai sungguh di luar le tampenyo dia biloinyo onde akan berjalan nanti suruh negara di dalam sampai di dalam lehanda ingati oleh hati lajo jantung ala de dosa joli rabu punggung demikian lagi keampenyo itu sambo sapoi oleh sambo manuru lade nama lade kapado hati lade mupahum Tuhan ade anda ingati janganlah kita onde dua tamanong dua basamu lade bakampung lade misal kampung oleh hati jo jantung sami salah sangkar lade barisi burung mari pada Tuhan jangan
dengan tergantung manol sagalon Balil barakah manol sagalon de balil barakah hati lajo jantung lade sungguh samisa Misal burung onde di dalam sangkar melahirkan dia sukar mangana sukar menyusun jangan terlanggar itulah bunyi itu diketahui juga tubuh yang kasar salah panagano ada bilangan sudah sampai di dalam oleh sampai di luar oleh wahai sahabat ladana maladana oleh saudara oleh tubuh salapa oleh sukar dibaca nak kami terangkan lai handa la jago oleh handa pahamkan ladana maladana bahasa musamu iyo hati itu umpama rajo Gahano Allah de mengirimkannya barang pedilo jadi matinya batigo di dalam jadi dubalangnya bagaranyo hati bagara samonyo demikian lagi anggotona nampe apabila rajo akan barangke samonyo pai lambe jo capek bajalan pai jauh jodake alai samole bajalan oi jauh jodake oleh hati kami salalade namalade rajo dia ke salahin dia di umpamora ayah oleh pola karajo oleh hati mandape ai pikirinya banalade namalade wahai sahabat jo kalau kau indah ai kita pikiri tubuh salapan ko indah tabagi imano banati nurani di mano diamnya hati sanubari rasayonan batin ko indah tak ketahui dan kasanan alui ko indah basisi wahai saudara ladi andai dan tolak wujud wujud muas handa besukan umpamu benang dengan kulindan umpamu ladenya benang ladai dengan kulindan lejo kalau lai koko suila delai handa selesaikan demikian lainnya lagi oh an-nasir Adam oh di kana lainyo jo an-nasir Adam Allah di kana jo oleh an-nasir Adam lai talapan lainyo gano adalah cukup ila bilangan oleh ampenan di luar adalah ampenan di dalam ampenan di luar adalah sudah adalah boya nampe di luar oleh ampenan biasanya oleh cukup ila bilangan oleh api lajo air oleh oleh sajalah apinya itu darah padu kita oh air itu tulang padu kita layangin itu ure di kita lay tanah itu daging de kita wahai sadabat hatiku susah ibu hatiku bukanlah ulah oh an-nasir anak Adam
bila jotana apabila sampai alemu ajaluna aladi pasal ma'rifah na jangan lebatuka alatiya dola banan Tuhan malailaikan Allah adilai batil adalah kamu di dalam laikul lima di dalam kulima oh di dalam laikul lima oh la ilaha illallah suatu lainnya lagi dengar la imana syariat indah do torikat indah do marifat umpamu padi indah baure ai batangnya mati buat adape jadi musikin salamodilahan jadilah lapar di kampung akhirat suatu lainnya lagi oleh dengarlah de Tuhan oh syariat lainnya jalan oh hakikat lainnya jalan oh tarikat lainnya itulah kesudahan jalan marifat lainnya itu samparono nyo simpan oh wahai saudara hatiku sansai ibu hatiku bukan sebagai Allah ko tarang hidup dipakai mati ditompang Allah salah basukan ko panwa babilang iolai ko sampai tunggu Allah sasa ayam matola badarai oh datanglah rupo bagai-bagai mengatakan rupo takutlah aku di dalam pengajian li alemu di jalan maut di situ tentu tarang-tarang bana surah lai olah denyo itu lah surah bana iyo he pahamlah denyo itu pahamnya itu kalau tak terang alamaikan aku badan bagubah soal pengajian sekian di kambang sekian dahulu di muka sidang wahai sahabat tolong lari saudara soal pengajian sekian dahulu dibaca sekian dahulu di kami badu tadinya tolan sudahlah tol sudah batanya di muka basamu danyo dilayangkan di muka basamu tapi taruntuk adelai kami lay badu kasinar berlian orang bari lainan banamu ade kolamu ladi kabeleyo kok putui taliyo kolamu banana ladi bungkui ko orasan pulola derasonyo ade nalai mari ladi jawa iyo di mukole basamu memang sebelum ladenyo kami akan menjawab denyo tanyo terlebih lagi dahulu kami bermohon denyo pulo tantu kapadole nana tu nana do di ate suraunangku kapado iyo lay mama aruma memang saratu sumano kapado guru-guru torikat kami minta maaf pulo iyo lagi kok lain dae pado taku iyo panabangan de tibonyo kok ida iyo ladi insan tak de kami yo baeko iko ida pado sandi tak tagak tiang nyo
de baiko Kuwa indah ditantang pana kuaan panabangan ti boleh baiko iyo perbanyak maaf iyo na jangan apa-apa maklumlah iyo diri kami salah kuwa nak nen mudo-mudo berumur lekun balunlah memang setahun jagoanyo badara kami lenyo balu masa tampua iola de pinanganyo itanyolah sirekan kami lai takkan aju ade tagiri gila di hati iyo naniol bapareso ay tagiri di hati takelan lakelan di matu maduri di dalam denyo daging alai taraso hai rasoju iyo marinalah dijawab memang yo tanyo nanti bu para karo lenyo diri de dun sana nan maraso iyo le tanyo nyotola iyo sabanta lenyo cako iyo masa Allah diri nan dun sana le pareso iyo la diri sama sodi alemu Tuhan de apoe bana namonyo ko ado iyo la de ba alam malame apola de namonyo iyo dan itu memang bunitanyo tentu jawabnya lai ado pulo laiko ado iyo ba alasan bagaimana pulo alasan mengatur ayo sama so di alam Tuhan namo diri nako wujud am namonyo ananako ado iyo leba alam apa namo alamnyo hai dangakan pulo ala di alam nan iyo lainyo zaro la itu alamnyo